Pakaitampukan, kadagiti agduduma, apasamak, itibiyag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo, pagganmi adumdumngag. Paglinglingayan, kabayatan, tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Mangan tayo, nanang. Anya ngay dayta, natang manaon. Ay katuan natengken prutas, nanang. Ay nawaw, daytala ka na yun naon. Wen ta isula ang mati mabalin akanan nyo, nanang. Amuyo met diabetic kayo. Saan mabalin akum kumpormi lalitan ti ipakan mi kada kayo. Makapauma mo ti kastoy. Ay na, anusan nyo pailaang Noan niya tibilin ti doktor, iso ti aramidan tayo. Barang agimbag kayo. Kumapsot ti tao no kastoy lang. Ni nanang met, aramidak daytoy, tapno saan akumaro ti an-anayan nyo. Mangan kay kit din, tainton madamdama kat ag-exercise kayo. Ay, saan ako namangan? Jak marik na tibisin ka. Anya? Sigamad ka ti lumabas, Jonah, ading ka. Mapan ko alaan tinateng nga order ko iti kumarek, Manong Nelson. Kumusta kayo ti check up ni nanang iti kalman? Adulat ta ti makan maiparit ken kwa na, Manong. Ay, tayo tiriga, tagsakit. Wan nga rod, sapay saan makaaw-awat ni nanang. Apay ka na ya. Maditirik na kanyak. Kasjay kanumot ngamin akanayon ti may pakpakan ken kwa na. Ipalawag mo iti nasaya at ading ko. Uray ipalawag ko anasayaat, di na maawatan. Dayta paykit di ti pagmumuryutan na no daduma. Kat no kasjay nga agmuryot, saanen amangan. Di na pay kayat ti ag-exercise. Day talatan agil-ilad ken agbuybuya iti TV ti aramiden na. Nala, bayam, tasarong kalak ni nanang itong biga. Ipakaawat ko manan kang kuana. Si kakadiday ta, Nelson na nakaw. Ay nawaw, di ka di mailasay nanang. Ay na, si kangagpaisaw. Yeah. Kuna laki de no imahinasyon ko laang manan. Kumusta kayo mata, nanang? Kumusta tirik na ayaw? Ay, masurunak launay iti kapsat mau. Ay nawaw, iti anya ga po. Kasanaw, di nakmeten maigatangan iti naimas akana. Kat no nasustansya, madag iti makan makikita kiti lamisaan, nanang. Naumaak nga rudaun. Ano san nyo, nanang? Adamot ngamin diabetes yaw. San mabalin akanan nyo amin akayat yaw. Ay, Noan niya tibaga ti doktor, iso taramiden nyo. Tapos saan akumaro tan anayin nyo? malahunon. Ay, ikanak man nga rod iti kwarta. Ay nawa, ano nyo ti kwarta, nanang? Nadala ang pangusara. Sige, ikan kayo ang pangaasi o tas saan akum kumpurmi ti gatangan nyaw. Naimbag amalamaw, Wilma. Kastamad kada kayo na nakora. Gumatangak man itilakom a merienda. Ken chocolate kumaano at dapay. Ay nawaw, saan amabalin amangan kayo iti sweets, nana? Saan matasyak ti mangan? Asino nga rod? At dala ang pangtidar. Ay nanana, dakis ni agul-ulbod. Saanak nga agul-ulbodan niya? Asino kumangay ti pangtidar nyo? No di na kayat alakwan, di saan lang nagado nga istor dita. Si kalang ayat yad da istor na. Naimbaglaangan, ta dito'y tinagna ang Mari Jonah. Apay ka day, Mari Wilma. Nagkapuninanang mo dito'y istor ko itay. Ay nawaw, apay ka no, Mare. Kaya't natigumatang itilakok a merienda ken chocolate kanong. Kat, inikam? Sana? Jak inikan, tanalagip ko ti imbagam kanyak idi. Diabetic, saan ka di? Agyaman naklaunay, tadi mo inikkan, Mare. Amangan ngamin, no kumaro ti an-an na yun na. Nasakit nga rod tinakam na idi saan ko alinakwan.
Jaklaan mo ang mga no na panggimatang iti sabali nga istor, ta isumat ti kunana. Sige, tadamagak tuken kwa na apaman ang makaawidak, mare. Ay na, ay nagimasang. Ay, nabsog mo lang na tao. Ay nawaw. Ni Juna mo dyan nang nilukat itigay. Ay, ilamang ko tinabati amakmakan iti drawer ko. Tapno din na makita. Agay ta. Nailamang ko mutlangan. Sigurado nga agungot dayjay. Numaamuan na akinan ko dagiti maiparit na kanan. Adda kay matgayam dito'y silidyo, nanang. Ay, wow na nakaw. Madamati panaginana. Sa dino tinagapuan nyo. Ay, kwa? Di tala ang ruar. Ti ko na ni Mari Wilma, katnapan kayo kano iti istor na itay. Amangan kunak no tiltilam at ginatgatang yo. Apay, at damakita maya iti lamisaan ko. Awan matkit di nanang. Oh, malagayam. Pag panunutan dakpay laang mo't iti dakos. Apay adi kay mapan iti basketball court, nanang. Ay nawaw, anya kumangay taramidag ichay. Adda na maring ijay. Madamang agsumsumbada. Iso, paya pakabanuga dayta. Ay nawaw, mayat ti ag-exercise, nanang. Saan ka di atibilin ti doktor kat ag-exercise kayo? Dakkel ti maitulong ti exercise iti bagiyo. Minton maminsan tulangan. Ay nakaanon to day tangay, nanang. Ay, agsardeng ka man si Kajuna. Si Kaya ti mabanaw. Ha? Ay bagabigat mo, Juna kanakan. Agyamanak, tanalagip yu ti pinmasyar, angkel. Nang yiga kita basto ni nanang mo. Aywan ada ni nanang dita silid na, angkel. Kumusta mo itong tirik-rik naan na? Ay na, kas iti sigod, angkel. Ado ti tumtumaran na, kan agin insulin. Simot. Nanang! Nanang! Rumwar kayo pa'y man. Adda bisita yaw. Asinaw! Ni Uncle Domeng. Rumwar kayo, tapno makapagsarita kayo mat. Kumusta kan manang kura? Ay, masiksikura na nga rudan ka ba, guys? Ay nawaw. Ano nalaunay ti pakasikuram ka ba, guys? Masurunak iti anak ko. Apay mo. Shh! Di mo pigsaan tagsaw. Ha? Tamangan lumangag na. Adda ka diti yung nagkinawatan. Mariknak nga imimutan dak ka ba, guys? Anya? Taniwat mo ko na. Ang mga numangag ni Juna, kat panunutan na nga agipulpulong akan ka. Among kaday, natin kan prutas laang ti pakpakanda kanyak dito. Una, tadamot nga ro diabetes mo. San aday ta ti makagapo? Amaw akayat dalaang ti makatipid, iso akas jaytar aramidon da. Amok asana kas tatintinson da ka ba, guys? Kahit dalaan nga agimbag ka. Iso akas tatararamidan da. Sapay la kumata maawatam da ita. Ay na, naghimasay. Ay, italaang manun ang makaramanak iti kastoy, kalpasan ti mano atawan. No maibos na ito'y, dumawatak tumanun iti igatang ko. At damot kit dininilsaw na pagdawatak. Nanang! Rumwar kayo dita, tamangan tayon. Ne, mangan kami kanaw na. Umuna kayaw, Juna, sa anak pa'y amabisain. Ay na, umay kayo kit din, nanang. Mga anak tao, inton madamdama. Rumwar kayo, no? Ay, nawaw. Ang mga noomay dito'y silit ka. Ay, ilamang ko pa'y laang dagiti makmakan ko iti sirok ti kamak. At tayta, di namat siguro makitan. Nay, apay anagrigat kayo amaayaban, nanang. Mangantayon kunak. Ay, kwa, nabsuga nga minanak ka. Ay nawaw. Kasano kumaanabsog kayo kat di kay matnang rabi idikalman, di kay man agar-aramid. Hay, amo manong, saanan amang mga ninanang? Ay nawa, kasano asan amang mga? Tunggal ayaba kat ibaga na anabsog ka no, uray saan mo't anangan.
Amangan mo't no dakang kanin na. Pangalaan na ngay kuma. Di mawat iti kwarta kanya idi na minsan kay. No kasta, adda kwarta na. Ay sus, ang mga nugimatang nga agpayso kat adda ti makan nga ilimlimang na iti silid na. Dahita ti dokta lumating ko. Binagaak mo't kidde asan akong kumpormiti kat katangan na. Diyak kumaikan iti kwarta. Ang mga ano agpasugnaw. Nalaing ni nanang nupudnuman nga adda ilimlimang na amakan iti silid na, manong. Ay, agyaman nagtaimbay ka man Nelson na nagka. Ay, adda ka di kwartam dita. Dumawat ako mamanon. Ti kwarta nga inted ko edi napalabas nga ay. Nawanan nagastos kaun. Anyat nang igatangan nyo nga iti kwarta. Ay prutas. Prutas. Di ko na ni Jonah kat saan kayo kano anang langan. Amangan mo no. Saan na po no dahi ta anak ko? Kamali ka. Kamali ti pampanunutang. Kitaan nyo ananang. Di kay kumaagulbod kin agilimod ka na kami. Anya ko matilimod ko ngay. Nagsasaw kayo. Kaslasandak nga ina. Tila ang pagsayatan nyo, di pampanunuton minanang. No kastamot lang. No di na kayat nga ikan iti kwarta. Uray di ka nagpakpakita kanya. Pada kayo iti kapsat mo. Imaw. Ha, ay no. Gimura man ako na akong. Ay nawaw, anya ti kayat asawan da ito'y nanang? Pinagbalin nyo matan abasuraan ti drawer yaw. Agraman sirok ti kamayaw. Ay sus, da kayo kade tinangan kadag ito'y nanang. Ay, pangasim ata di ka agong ungutan ako. Ay na, no anya ti maiparit akanan yaw. Isumat ti kay kayat yaw. Daytoy kade tinangigatangan nyo iti kwarta nga inted ni Manong Nelson? Ay, di nagkadin sirmunan hitaray nakidin iti ospital anak ko. Ay, talaga nga agkapsutak. Tsaka mo no mailasat ko pa idaytaw. Nagtangkan tumat ti ulo yun, nanang. Pangaasim, Jun anak ko. Itaray na kunay ke ospital. Pangaasim. Ay na, mabait lang, taalaak ti agas yun. Ngimmato manan siguro ti blood sugar yo, isu akas ta ti marikrik na yo, nanang. Kumusta ni Nana Cora, Mari Jonah? Ay, aday di ospital, mare. Ngimmato ti blood sugar na. Kaasimot. No nagtangkan tumat ngamin ti ulo na, mare. Agasam ngay day jay, ado ti makmakan nga inlamang na iti silid na. Nukas na, talaga agimatang iti sabali at tirsena, Mare. Ay, wan, mare. Noan niya ti bawal ken kwa na, isupay laang matigin at gatang na. Di yun nakita, aya. Saan ata inlamang namat nga rod, mare? Kanayon na nga ikandado ti silid na. Adda atap mi ni Manong Nelson, idi pay, nagululimak kami laang. Ay, anya ngay ita. Ngimatula ka nga rod ti blood sugar na. Danda ni maustel, mare. Barang isu kumamatan ti pagnakman na. Nanang, nakitak ti inlamang yamak makan iti silidyaw. Pudno mo't gayam ti atap me. Kaya't ko laang matimangan iti kasjay, iso agimata nga kanakaw. Unangam saan nga rot amabalin amangan kayo itikas jay. Amuyo mo't nga adda diabetes yaw. Mano atawunan asaan anaimas ti kang kanag. Pangasyo na nga. Tumngag kayo. No da maibaga kata kayo. San akin na imot ti kasto nga aramitan me. Ti kaya't milaang kat agimbag kayo. Malawunan, pasensya kayo na. No anya ti maitid aka ninyo. Isupay lang ti anusan nyo tanay. No kumaro ti sakit yo. Da kayo matlaang ti kaasi amang rikrik na. Kabagais, makitam da ita. Gapoy ti kinatangkan ti ulom. Dandani na ustel ka. Ay, naimbag ko na tanailasat ko kabagais. Apay ngamin agimatang ka iti maka na maipaharit akanam aya. Day tangarod ti bidot ko kabagais. Ruadda ti baga lagit anak mo. Dumngag ka. Di ka agpatangkan no di mo kaya ti maustel. Ay, kayat ko pa'y ti agbiag kabagais. Kayat ko pa'y amakita dagiti apukaw. No kas tangarod. Dumngag ka iti maibagbagakin ka. Di ka maupay kundi mo panunutan ng imutan da ka dagit anak mo. Aramidon dalaang dayta. Tapno kayat dang umatidog pa'y ti biag mo.
Nagasat ka gid tanaanos na kita anak mo. Laglagi pa ang kabagays. Saan nga amin nga anak kat isakit da tidadakkel da. Ananusan yun ni nanang yun dyan nakaanakan. Wen, Uncle Dumeng. Binagbagak mo kid di tayo. Barang ano denggan na dagitiin bagayo, Uncle. Una, agbutang mo siguro. Sige, agpakadak mo't lang kanakan. Sarong karak tumanan ni nanang yun no sa anak abise. Sige, Uncle. Agan-anad kayo. Agyaman kami iti isa sarong karyo, Uncle. Intun maminsan tumanan. At iti pangaldawan nyo, nanang. Ay, agyaman nak, Diyo na anak kao. Ne, di kay agreklamo? Iti anya aga pong agreklamo ak ngay. Wen takas tamanan ti ipakan mi kada kayo, nanang. Anya ngay nga road kat adumot ti makan ang maiparita ka na kanak kao. No anya timbaga ti doktor, iso at itong palan tayo. No kasta kumaakanayon, di mayat, nanang. Saan kami nga agparikot ka ni Manong? Ay, maawatak itan anak ko. Pasensya kayo na no agpatangkenak iday. Pasensya kayo no pinanunot ko nga imot kayo. Ay, suray anak ko. Maawatak itan. Ay, nawaw! Kas anak, at atidugan tayo ti anos kan panakaawat tayo kadagiti dadakkel tayo. No kasta anatangkan ti ulo da, anusan tayo nga ipakaawat. Para matlaang iti salon at dati aramiden tayo para kadakwada. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa, apakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak, itibiyag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo, pagganmi adumdumngag. Paglinglingayan, kabayatan, tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaamo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Nakariing manin ti feeling dun niya. Day talamangan ti paglaingan na. Ha? Adda kay magayam dita, nanang. Itay pa'y imposible mat adinak nakita. Nangan kay ka din. Nalpasan, itay pa'y alas hitay. Mamigata mga rudan. Agasaman day ta. Alas 11 no agreeing ka. Napuyat ak nga rod idirabi eh. Ay nawaw, anya ko matinakapuyatam kat awan mo trabaho. At least, nabuyak ti paboritok a Korean actress. Anya, Dinakdisturbuan ta mga nakaon. Ibusok ti sida, tanalpas kay mutten anangan. Sa dino tinagapwa Mari Estela, itay peng urayong ka dito'y balayaw. ay nawaw, di mo makita ti gabyon nga inyawid ko, maray. Ah, Naggapuak ijay garden. Tinulungak ni tatang. Apay, adda masapul mo? awan mo kide. Imayak laang takayat ko ti makiinistorya kang kamaray. Anya nga iti pagsaritaan, tamaray. Ti katugangak maray. Oo, apay ti katugangam. Maasara nga rod takos ko silapan naki din kabayatan ti pandangan ko itay. Amangan mat no adda inaramid mo adin na nagustuhan, mare. Talaga laang ki di nga ugali na ti kasjay ah. Iso nga no adda iji balay da, no choice. Agpupok da tao tamadimot ti ugalyen na. Na-misinterpret mo lang siguro, mare. Ay saan maray? Talaga nga adda yu tiriknak iti dayji akatugangak. Anya? Oray saan kaya ngagluto iti pangrabyan tayo nanang? Ay nawaw,
Awan ka nun tayo no sa anak nga agluto anak ka. Ada yung take out ko pagsasangwan tayo. Anya ti okasyon ita aya. Ninanang mo. Masapol ka ding adda ti okasyon sa tayo agsiday tinaimas. Ah, saan mo't kitday anak ka? Aywan, ni Janice ngay. Rimwar maning ti asawam. So rin tinapanan na. Diyak amaw. Rimwar mo't adagos kalpasan ti panangan na. Di pa'y mo't agwalis dito'y balay. Agraman nanganan na. Siyak pa yun ti aginaw. Bagbagaan man di asawam. Wan, nanang. Kanibaga man nga agaplay iti trabaho na. Isumit lang ang adinak matulungan dito'y unag ti balay. Saan akasta ti arapaap ko ang manugangan ko na manon eray. Lasaya at magta nagawi din ni Janice. Estela anak ko. Wen nga rin tatang. Diyak magusto te rumrumor itingiwat na. Ni tangatang mo. Walat istoryain na ano di ti katugangan na. Saan da ka nung arod nga agkaalaan iti katugangan na tatang. Da siguro kalukwan nga inaramid na ah. Day taati saan tayo nga amo tatang. Amaw ni Belen na katugangan na. Nasaya day jay nung nasaya at mo ti kasangsaw na. Diya magustuhan, di kasi pa nakita ni nanang mo kanyak, Eric. Anya nga tanong agbiro ka lang iti trabaho. Nalakaayat yak trabaho. Tapno dagos ang makaurnong ta. Kantapno di nakapagpupudutan ni nanang. Ay nawaw, apay-pay lang ang pagtrabaho na kat adda ka mat. Kanawan pa'y mat anak ta. Apay ki din nga agbannog ta iti kastaunay. No para kanya, kat may met no agtrabaho ka ita, awan pa anak ta. Diyak kayat, si kalatan ti agtrabaho ah. Si kangarod ti lalaki. Untinto ka nga roda, iti kastoy abiyag ta. Mangrugi ka man ako nakon. Narigat nga dati kastoy. Saan kayo mat nga rin agkalaan ka nanang? Ang mga no at dati diyo pag kinawatan, kat ag kinabil kayo pa'y. Ninanang mo ti bagbagam ah. Nangiwat la unay nga men. Adda ka na yung ti maibagana. Nanang, naimbaga bigat yaw. Kastamat kan ka Eric anak ka. Ni bakit mo ngay? Nakaturog pa ilaang. Ay nawaw. Nagbuybuya manen idirabi ay. Isuan na aldawan ang nagreeng. Wen, Oo na yun day tang asawam. Di pa'y magtumulong. Uray agwalis la kumakan agluto. Di na pa'y maaramay. Inton kwan, ibaga na akagurgura. jak manamo kin, bakit ko nanang? Ay na anak ko, di mo amot agpili. Iti tinaado ti babae dito'y lubong. Dahil pa'y laang mo't adyanes tinapilay. Ay nawaw. Shh, tangiwat nyo nanang. Ang mga numangag nakit agapa kay manain. Ay kumita. Pudno mag. No sa anak laang amaasyan ka na kayaw. Idi pa'y apinapanaw kayaw. Sa di naman ti papadam si ka dyanais. Kalkalpas mula ang anangan. Ita, rumwar ka manag. Naa, apay nanang. Maiparit ka di ti rumwar itapanawan. Ay, una yun ti kastoyak klase ti manukang. Mapanak iti pagtrabahuan nila kay kaw. Anya ti aramida mi jay. Anya kumapay nanang. Kaya't ko ang makita ti asawak, iso ang mapanak ijay. Tunggalad na papanan nila kay mo. Sumurot-surot ka. Kaasawa nga rot. Di ta kayon, agrubuata kon. Ay nawaw, inayadamot nga irikap ti ridaw. Tunggal adda ka dito'y balay, kasta ka na yun. Ipanalpaak mo ti ridaw. Talaga ama di ti tabas ti dila di gayem mo, Stella. Ay nawaw, apay ka di tatang. Madama ti panagapan ang agkatugangan, itay limbabas ang iti parangan da. Kasla asukin po sa damatay. Manan? Kiruay, Ay narigat ti agsasaon maminsan tatang. narigat agna di ti may sa balay, no di mo kaalaan ti kabalay mo. Naku nampay tatang. Ay, amuman kadakwada nga agkatugangan. Uray ni Mari Janice, at damot nga min madi nga ugali na. Di ta man lang pagsaritanan ti may papaniti day tabanag anak ko. Isupay kita paka-stressan. Mangidasal ka kita yung tamangantan. Ay nawaw, ano tararamidam nito yung pagtrab-trabaho ak Janice? Awan mo kiday. Apay nga rin ngayon may ka. Kaya't kala makita, dakas aya. Kunaklakit din, o da napatignaw may baga. Anya oras nga malpas ti trabaho mo ngay. Alas 5 lang taa. Urayan ka nga rod di tirwar. Nasaba may mo. Agawid ka kit day, tayo supay mo taramidam medya balay.
Aglabakan mo ang aramidam. Inton bigat pa ti schedule kung aglabala kay. Kas na ko nakita yun. Agawid ka, tawan mo lang aramidam dito eh. Urayan ka nga road. Urayan ka ta agiddan tang agawid lakay. Narabyan tabay ka din ang nagawid. Tinapatag ako nakaawitan. Saan anak saya, ati kasi naramid mo ah. Ay nawaw. Di ka pa'y agyaman tanapanak ijay. Ada kaduam ang nagawid. Ano kaya't mo, agtrabaho ka lang iti pagtrabaho. Tapno ka na yung agkadwata. Agkasapulan da iti dishwasher jay. Oho, jak kayat ti ag dishwasher. Tapno adda mo lang pagtrabaho ma. Kayat mo nga agtrabaho ak ijay. Hindi mo kaya't ti makauno kaya. Jak kayat ti agbalin a dishwasher anya. Kanya nga rin ti kaya't mo. Agbombanlog ka lang, mapan iti pagtrabaho. Di mo man ipilit ti kayat mo si ka, Eric. No anya ti kayat ko, isaw ti masuraw. Si kagayam ti sarsaron wak bileng. Nay, sa dino tinagkapuam ta siya. Iti ayan ti kapsat ko. Si kangay. At dala na pan ko ginatang dita store. Naguna ka, kaslabing makit kamat. Ay nawaw, kasta talaga no inaldaw ang ma-stress ti tao. Pugtwak, ti manugang mo ti baka-stressa man na. Isungag pa isa. Limabas ang araw ni ti paraangan nyo, di na minsan nga aldaw. Kasla asukin pusa kayo. Kasanaw, di mo ngamin aggunay day ang manugang kaw. Iso tiga po na, no apay kanayon nga gung ungeta. Pagsaritaan nyo tinasaya ati parigot, yo, tapno maawatan nyo mo't ati tunggal maysa. Kasano kuma, kat di mo't makisarita na saya at dayay adyanais. Apay akas jay nanang. Tiyan niya manan. Inistorya nakit din iti day ala kay tasyaw. Na, sinong batak laang mati sa ludsud na? Nasaya at nga rutikas jay nga inaramid yaw. Bakbakitan ang marites. Ay saus, pang-aasim man ta din stressan si kadyanais. Ta, siyak pa iti babasulin nyo ita. Kano da kayo amis mo ti mga aramid iti pakaistrisan nyo. Na, No agsasao kayo. Kasla perpekto kayaw. Di ta kay man langan. Makapabur kayo mo iti dara. na, ay una yun ay apaw, apaya kastoya klase ti manugang ti inted mo kanya. Aglablabusan day tanga inam, Eric. Api ka di manan. Agasamay day chay. Napanaki din in marmaritis kintata tasyaw. Nagturad ang nangaramid iti kasjay. Amo bakit? Nasaya at atao ni nanang. Ay nawaw. Kasjay tinasayaat. Maibagam ti kastaat ay namday jay. Nakangiwngiwat tupay. Syaki din ti pagpupudutan na. Nangiwat ni nanang, no di na magustuhan ti pakpakitam kenkwana. Oho. Agbiro ka di iti pagabangan ta. Jakon kayat ti agnaad ditoy. Di mo matngarod kahit nagtrabaho. Nagtrabaho ako mama, di mayat. At ako mati katulungak. Di ta kabailan ti agabang nang runa pa'y kutsaklaan tagtrabaho. Anya? Saan ta ang makaornong no aramidan ta ti kahit mo? Isa pa nga asim bakit? Agbalbaliw kamot ngamin. Aramidam ti responsibilidad mo. Ay, dakkel ti parikot ko ita, Mari Estela. Apay mare, anya ti parikot mo. Mamasboy magayam day jay nga Eric. Ay nawaw, kasanumot ang naibagam amamasboy nila kay mo. Una, takanunungan na mutan ti dakas nga aramid ni nanang na. No siyak ti si kamare, sa ludsudom iti bagim. Nasaya at ka di tar aramidam? Ah, Aramidam ka di ti responsibilidad mo? Tultulungam ka di ni katugangam nga gluto? ay kwa, Maray. No inaramid mo ti amin, kat dakas lata ti trato ti katugangam kan ka, di ta ka nga agreklamo. Tulungam ngamin nila kay mo agtrabaho ka matan mare, tapno di nakapagpupudutan ni katugangam. Sa dinaw ti ayan ni bakit mo, Eric, inaldaw matan nga awan dito'y balay. At the training na nanang. Training, Nag-apply ti trabaho di sentro. no kasta, agtrabaho matan. O nanang, tapno diyo ka no pagpupudutan. Anya, At dati basol ta sawak. Uray da kayo nanang daw basol yo. At dadagiti na isawsawang yo adakas kung dragin kwa na.
Sapay la kumata sa anin ang maulid na gidya na pasama. Ay, katwan talaga asaanon, nulakit di amuna ter aramidin na. Para matlaang iti pamilyayo da ita. Kasano kuma makaipatakder kayo iti bukod yu abalay, no di kay agtinulaw. Si mangpot ka magaya man dyan ay sanakaw. Ha? Kumusta nga iti trabaho? Ay, nasaya at mo't, nanang. Nasaya at mat nga rondo kasta. Mala agpulis kan tamangidasara kon iti kanan tayaw. O sige. Umay kantulatan ijay kusina. Adda ni Eric ijay, agkapkapay. Wan, nanang. Agyaman aklaunay. Awan ti rumbeng apagyamanam. Busy ka iti trabahom, iso asya kung tinaglutang. Mabalinan lakay. Tiyan niya ba kay? Gumatang tan iti materialis tapno maipatakdermatan ti kalapaw ta. Sigurado ka kaday? Wan adamatan ornong ta. Mala, kasarita nga rodan ni nanang. Tagpatakder tayo ti kalapaw tayo iti asidag ti balay na. Kinasarita kun ni nanang maipapan iti dayta aba naglakay. Husto matkit din ni nanang. May mayat no dati bukod ta balay. Tanarigat no agawid dagiti kakabsat ko. Wan saan tayo nga umanay dito balay ni nanang? Kun awan ti privacy no ko. Sapay adamot pamilya dagiti kakabsat ko. Kalapaw yung matgayam ti maipatpatakdar mari Janice. Wan mare. Kamaudyanan na. Addan bukod yu abalay mare. Wan nga rod mare. Nakaurnong kami adagos, tadwa kami nga agtrab-trabaho. Ay wana, mayat talaga no agtinulong ti agasawa. Wan mare, tulungan ti asawa. Tapno saan da tayo apagpupudutan dagiti katugangan tayo. At dalat na maibagada, ngam tinapatag, saan mo't agrabe, kano para mo't itipagsayaatan tayo, ayos lang tamare. Wan mare. Kat, nasayaat nga rodan ti trato ti katugangam kan ka. Wan mat mare, ada nagbaliwan na, saan akas ide? Di saan kayon nga agap-apa mare. Saanan mare, numaminsan, sa balilat tatiriknak, ngam napalabasan day jay, kan nagadalan mimot di tikas di napasamak. Ay nawaw! Sakbay nga agreklamo ka iti trato ti sabali a tao ken ka, agsarming kapay nga umuna. Taamangan no si kamot gayam ti ayan ti problema. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Wana! Wana! Apay ka di tatang. Naibus mo't gaya ba inti bagas tayaw? Anyat ko nam tatang. Naibusan ti bagas tayaw. Awanan. Ay nawaw, apay nga italaan nga imbagayo. Nalipatak bit nga may ngayon bagay di kalman. Nagadunto ti pampanunutay. Ay, sapay adda trabaho ni Roger ita. Asino nga iti maibaon agumatang. Dapat kit din na po yan na batay. Mawan pangal daw tayaw. Naibos ti bagas alako da dita tersena. Masapol nga ijay sentro. Ano san tayo pa yung din na bati Sige, tama pa iti ayan ni Marinora. Ang mga no adda bagas da, tabumulod akmanan. So katakto na no makagatang tayo.
Naimbag nga aldaw yun, nana. Kasta making ka. Anya ti masyapul mo, Juana. Adda ka din ni Marinora, nana. Ada ti trabaho na ita. Ada ka di masyapul mo. Kung amin, nana. Naibusan kami iti bagas. Bumulod kami kumakada kayo. Ah, Awanan maisa ang minana. Sapay awan ni Roger ije balay. Di kay madanagan, taso katak tumilaang numakagatang kami iti bagas mi. mano ti bulodem aya. Doa sa lup ko manana. Ay nawaw, nagadown. Hangam, sige, pabuludan ka. Basta sukatam Ay na, agyaman na klaunay, nana. Awan anyaman na. Agtugaw ka pa'y. Tapno di ka mabannog nga agtak-takder di ta. Ay namo, sigamot gam dito bakit? Sa dino tinagapam, Iti ayanda na nabitsi. apay jay. Bimuludak iti bagas ta na ibusan tayo. Apay ngamin adihim bagbaga. Ni tatang nalipatan na kano. Si Kangay, apay ang nagsubli ka. Kunak man no trabaho ka ita. Adda nalipatak bakit? Day talaang? Ungayam, agpasentro kayo ka di ita. Depende no niya tibagan ni Businton madamdama. No agpasentro kayo, gumatang kanto matan iti bagas. Wan ano tilugan ni Busti pagluganan me. Kapilitan agumatang kalakay. Kakaiso na nga agpasentro kayo. Awanan maisaang numaibos ti doa sa lup abinulod ko. Adto yun ti bagas abinulod ko, tatang. Siya kon tinagdiskitar. Naimbag man, ta pinabuludan na kati kumare. Iso ti kanayon mo pagbuludan o kasta may busan tayo. Awan ni Marinora di tabalay da, tatang. Nilaang nanabit si ti adda. Naimbag man, ta pinabuludan na kaninanang na. Kapilitan Am-amunak mat ni nanabit si. Kan may sa, nabayagan nga agayam kami iti anak na. Iso di mo liplipatan, ti binulod mo. Amok daytan, tatang. Pinalagipan ka laang. Tama ka numalipatan, anak ka. Ay nawaw, umay kayo man pa'y dito'y nanang. Apay ka di anak ka. Basta umay kayo pa'y. Adda na patag-asaludsuda. Anya day-day aya. Apay ngay, aday to'y langan tinabati abagas tayo. Asino tinangkasay? Ay wan, nalipatak mo nga imbagaking kaitayan. Imay ni Kumarim Juana. Anya? Bimulod iti dua sa loob, tanaibusan da kanaw. Sapay la kumaata mayat ti bagas nga isukat na iti binulod na, nanang. Anyat kayat mo asawan anak ka. Idi naudi ngamin abimulod kanya kat maday ti insukat na abagas. Kasla dog food mat. Malagip yun, dyan palutok kada kayo iday. Ay wan, malagip ko anak ka. Barang saan ko maakas dyan titad na. Ngamin mayat mat ti bagas abinulod na. Bareng sukatak to no makagatang kami. Kuna namay. Ano san nga urayan, tamakita man. Barang makarik na matan da dyan tao, nanang. Kimatang kiti bagas tayo. Half kaban pa ilaang takurang matikorta. Mabalinan dayta. Gumatang tayon tumanin no maibos. Sa bagay, manualawas tayo matkit dita half kaban. Ayun gayam, sukatam ti bagas abinulod mo kini kumarim. Wala kay. Sukatam adagos, tamangan numalipatam kiti. Nakababayin mat iti kumarim. Win ka di. Siyak ti makaamong. Awan pagdanagam. Tamok ti mangisubli no adda binulod ko. Ni tatangay gayam, jak mat makita. Napan iti ayan damanang. Kailiw na kano dagiti apo ko na. Gusto ano na panunot na tagpasya rin dyan. Tapno saan ama boring nito balay. Day. Anyat aramidem Juana. Kas makita yung matatang. Madama ti panagdalos ko. Tulungan kan. Ay nasaanan. Kabailak dayto yan. Ay nawaw. Adamat bagas dito eh. Day tansamot dyan nabasa. Namagamit. Sapay medyo ado. Kita man. Ado pa'y tatang. Mano akilo mo dayto Kunaklakit din na ibasura daytan. Ay saan ang maibasura dayto'y tatang? Sayang mo't. Mabalin pa'y dayto'y ang mailutong. Wen ano at dati aso amangan. Anya nga aso asasawin nyo mo't. Mabalin pa'y akanin ti tao dayto'y anya. Di mo ipilit anak ko. Ang mga no sakit pa'y ti maalam dita.
nabayagan day ta abagas. Kan kita ma, saanin anormal ti kasta kulay na. Addaak man nanabitsi. So katam siguro ti bagas a binulod mo, Juana. Naalayo, nana. Sukatakon, tapno awanan ti utang ko kada kayo. Gusto tapno adda mo isaang may. Basi nga minan tinabati a bagas mi ka. Awatin nyo, nana. Sobra day ta. Ay nawaw, apay asinubra ang pailaan. Wala, tapno di umat ko na. Okay laang Mike, no sakto akasukat ti binulod mo ti isublame. Tinapatag kat sinukatam. Siyak pwede ko na yun, nana. No may papan iti kakastabanag, amok ti mangisubli iti anyaman abinulod ko. Mayat dayta, tapno agpabulod damanan kang ka no mayat ti record mo. Pudno la unay, nana. Sige, agpakadak nga ro na. Tado pa'y ti agururay at trabaho ijay balay. Wen, agyamanak, ta sinukatam ti bagas abinulod mo. Adapay pasubrana. Awan anyaman na, nana. O sige, innakon. Nangalaan nyo iti daytoy abagas, nanang. Di yu ibaga, ada ito'y ti insukat ni marihuana, iti bagas tayo abinulod na. Isyong agpaysaw anak ko. Naa, mayat ti bagas abinulod na. Sa ita, sukatan na iti kastoy. Nan, kita akman. At dayta ni kitaan nyo, nanang. Kasla istakmat daytoy abagas. At dapay babasit abato na. Kan saan anormal ti kastoy akulay na. Ay, wine. Una yan. Proud pa'y amang ibaga asubra ti ingteg na. Ay na, ingagara na lakit di manan. Saan lang anam na minsan ngay naramid na ti kastoy kanyakat. Tunggal agbulot, kastoy ti isukat na. No saan nga istak, nakarugruget. Di mo't makarik na dayta ako marik. Kasaritak to, nung maranak manay. Saanan, nanang? Siguradong agpatangkan matlaang dayjay. Inton sumarunaw, di yulatan pagpabuludan no umay manan bumulod iti bagas. Sa anak ana arte, saan mat ngamin ama iparbang ti kastangar aramidan na. Mayat ti bagas ng inpabulod tayo, isu atay mayat kumamot ti isublina, saan kat akasta. Ay, Kitaan nyo kit dinanang, amangan numailawan kayo amang iluto. Delikado. irwar mula ang anak ko. Kahit sino katam ka di madlaang ti binulod mo abagas, bakay? Nalpasan na. Kasalasaan mo't anak sayan ti bagas sa ginatang ko. Ay nawaw, awan ka di ti panagtalik mo kanyak, Roger. Saan nakasta bakay? Dua asalup ti binulod mo, saan ka day? Wan lakay. Nasukatanan, idi pa'y may sangal daw. Sigurado ka ah. Ay nawaw, wan ko na lang arudan. Dagulit ka mo. Wan tamangan kunak no kun kunam laang dayta. Oh, no di ka mamati iti ibagbaga. Si katimapan iti ayan damare Nora. Ing kasaludsudan tap numapnek ka. Naimbag man, tanagawid ka adagaw si anak ko. Wan nanang, may sangal daw laang ti seminar me. Ayong gayam, amang ano at damanan ti may bimulod iti bagas iti awanak. Awam maki day. Nabayag matan nga awan ti bimulbulod iti bagas. Nasaya at mat nga ron no kasta nanang. Kunaklakit din no imay manan bimulod ni marihuana. Awam nga imay. Adu pa'y siguro ti bagas daa. No umay tumanan, di yun pabpabuludan tapno saan nga agruam nanang. Kasya no agungay. Ibagayo nga isutiin bilin ko nanang. Kasanumot ngamin, kasla saan ang makarik na dayta a tao. No kastati ko nam, iso ti masurot anak ko. Nang runa pa'y kwartam mo ti maigagatang iti bagas dito'y balay. Agyaman ak nanang, sa anak mat anaimot, ngam no kastala ang dagiti agbulbulod. Hay, madismayamot ada tao nanang. Maawatan ka anak ko. Uray asino mo't Kasla gagara mo ngaminan no daduma. Sikamanan. Pasensya kan, ngam ti bilin ni Nora kat sa anak pa'y kanong agpabulod iti bagas. Uray may sa asalup lang, nana.
Awan pa'y ngamin ti sweldo nila kay ko. Ken maysa, makatawon mo't ken asaan kami ang nagbulbulod iti bagas. Italaang mo't manen. Pasensya kan, ngam dandani mo la maibusan ti bagas may. No ipaburod ko tinababatiking ka, awam mutan ti isa ang mea. Alan anana, sukatakto matla dagos. Pasensya kan, ngam talaga nga awan ti maipabulod ko. Tay sumag nga ro ti bilin ni Nora nga anak ko. Una yan ni Marinora. Naopay ti kumarim iti inararamid mo iday. Kasano mo nga man, mayat ti impabulod mi abagas king ka. Ngam kas day matiinted mo akasukat na. Ay nawaw, bagas matlat na day di anana. Nakararte kayo launay mo. Bagas nga agpayso ngam asino ti pakanam itingim misngisay kun bato abagas. Hay, di ta kayo manlangan. Awan ganas yung akasarsarita. Bakbakatan nga imot. Ay nawaw. Sa dinot naggapam si Kahuana. Iti ayan danora. Dinakit din pinabuludan ni bakit bitsi iti bagas. Sayang lang ti banog ko anapan ijay. Ay nawaw, saan ka din nga imbakaking ka nga uri di kan bumulod iti bagas? Anya nga ro ti maisangay. At dati ginatang nila kay Mau. Katno at dati trabaho na ita. Impa-deliver na ah. Ay nawaw ka. Aya, Impa-deliver na. Tapos saan na masapol nga agbulbulod ka. ay kat nasaya at matngarod ano kas tatatang. Tani, imot-mot tanda na nabit si ita. Anya ti kunayo nga ibagayo, nanang? Imay ni kumarim Juana itay. Kat, Agbulod ka numanan iti bagas. Ngam jak inikan, ta isumat ti imbilim mo anak ko. anya nga iti imbaga na, ay didiyo inikan, nanang. Kasta unay ti unget nga Ang mga no kinabilda kayo mat, ibagayo ti pudno. Sa makiday, tila ang ngiwa na ti grabe. Ay na, bayan yun, nanang. Husto laang ti inaramid yo, tapno makarik namat. Pagbalinan namat ngaminan nga ayop da tao. Ang mga no agraman aso kat agreklamo iti bagas nga itid na. Naa, kusilap ka mat ako silap di ta, Juana. Imot ni nanang mo. Agpada kayo anak kaimimot. Imasenso kayo lang. Kastan ti ugali yo. Ay, di mo pagsasawan iti kasta ti inak, ta siyak ti makalaban mo. Pud naman. Di nakadiimbagakin ka, anapanak ijay balay yo, Inbaga na, ngam talaga ajak kayat ti agpabulod ken ka. Ay nawaw, adaya ti binulod ko kada kayo asaan anasukatan. Awan mo't kit day, sino katam mo't amin a binulod mo? Matlagayam, kat, Sino katam nga agpayso? Ngam kaslasaan mo't tan ama isa ang tinsukat mo. No saan nga istak, agbubuot. No saan nga agbubuot, nabukbok. No saan anabukbok, kabat-bataw. Ay, sa anak arte, ngam asino matimayat amangan iti kasta. ay nawaw, bagas mo't lang dayjay. No nalinis ti bagas a binulod yo, sukatan nyo kumamot iti nalinis Nasakit nga ta iti ngipon dagiti babasit abataw an nainayon iti bagas. Ha, di kan aginarte. Ay, anit mo bas pasamang dito eh. Ay naimbaglangan tadda ka lakay. Bagbagaam ta asawam, Roger. Nabukbok kan kabat batumot ti bagas nga insukat na iti bagas me a binulod na kada kami. Ha? Anya? Dayta tipod no. No di ka mamatay, umasidag ka kanyak ta ipakitak tiladawan ti bagas nga insukat na iti binulod na iti pa'y napalabas atawan. Nakitak ti bagas at akdakamatin ni Nora. Kat grabe mo dayjay bakit? Nangalami ti dayjay bagas aya. Ay, kuhala kay. Naglawag as si kati nakabasol. Itaan niya aga po nga ikam iday ti kasjay abagas. Saan mo takas jay ti bagas tayo Lukas ta. Danura gayam tinang-tidam iti dayjay abagas sika. Juana? Ibagam ti pudno ken tatang. Ay, tatang. Ay dawaw. Magibabain kalaunay Mike. Bagas mo't lang dayjay tatang. Maugasan tumilaang tirugit na. Wen, bakit? Bagas nga agpaiso. Ngam asino mo't ti mga ni ti kasjay akabat bato kas kadaan niya laditan. Agar arabig kawana. Mga laka iti bagas tayo. Tasukatam amin a binulbulod mo. Di bagas tayo ti pangalaam. Tapno nalinis mo't yung sublim
Narigat nga tatimangan itiin na po'y akabat bataw, kan nabukbukbaw. Di daduma, agbubuot pa yan. Nangag mo timbaga ni tatang, sukatam ti baga sa binulod mo. Di bagas tayo ti pangalaam, tapno sa nakabat bato. Uwan lakay, nangagkong. Sige, tamapanak inton madamdamamot laang. Mga naklabiit. Siguraduam lang, amapang ka. Uwan tatang, sigurado amapanak. Ang mga nusaan amasulbar data. Katsyak pa yun ti agbalin nga starring. Kasta kumaa, no adabasol mo, sulbarem. Di ka agpatangken. Ay, nawaw! No amom nga da nagkurangam iti padam a tao, sangwam ida. Di mo ilibak, kan di mo ikalintagan, ti kamali nga aramid mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Nangip-ipanamanan iti sweldom si Kapilo. Awanin nagastos ko. Ay nawaw, amom akasapulan tayo ti kwarta. Nagastos ko na lang aruday. At dati napatig anang sarak iti sweldo. Anya ngayon ti gastusan tayo ita. Anya ti kanan dagiti putot mo. Agdiskitar ka pa lang dita Ay napilo aya, nalabas matan ti kastangar aramidang. Kastala ka na yun. Awan lat ibagam no, di kwarta. Kwarta la ka na yun ay. Agtrabaho ka magngamina na. Kasano nga rod ang makatrabaho da tao, kat awan mat mga sikaso kadagiti ubeng. Ipabantay mo ngamin kinanang mo Ay napilo talaga adi kag pampanunot mat. No kastoy mo ka na yun. Nasaysayat no agawid aklangan ni Jabalay. Agawid ka no agawid ka, ha? Asino ti butbut nga? Siguradum lang nga adda itad mo asustento dagiti putot mo. Tano saan? Talagang ipabarangay ka. Nanang, adda Ay nawaw, anya ter aramidam dito'y balay pilaw. Kan anya tinyawid mo anak kakartaon. Dagiti gamit ko nanang. Anya, Agsina kami kinileya. iti anya agapaw. Diyak maanusan ti ugali na day jay amanugang yo. Nalastog no agsasao. Nangalaan naman iti kasta kinalaing na. Ipabarangay nakalungarod nanang. Bot-bot nga nakalang da jataw. Saan mo mabalin nga ipabarangay na ka, nga awan makagapaw? Hun gayam, amangan numabisbisin kan. Talaga mabisbisinak nanang. Sa anak pa'y ngamin anang rabi Kasanumot ngamin. Unget-met ti pasungad ti asawak. Grabe mat gayam ti ugali jay asawam. Talaga agrabe nanang. Kunamlan asinong agsasaw. Kat sadot-met nga rod. Apay nagawid day ta pilotere. Gapot grabe ka na ti ugali jay manugang ta. Ay nawaw, kasano grabe? Ay basta, di mo mo ilang maawatan, oray ibagakan ka. Kita tamangan mo't nukan kanunungan manin ti kalukwan ta anak mo. Ay di kagsaw akasta, tawan amom si kadomeng. Amangan kunak no basol na, iso ang nagapadakin liya. Basol na lakit di akanayo na. Nakit kita tila nga day aleya, kat madlaw mo't ama di ti ugali na. Day tamanin ti bagbak bakay. Nagbaling ka manin akong sintidura. Kasano ang makaadal ni Pilo no kastalang. Awanin na.
Dumakil ti ulo ta anak mo, no konsintyam dagiti kamaling aramid na. Rabi ngam awampay mo ni Pilo. Liya anak ka. Talaga adi yung makita ni Pilo, nanang. Tanagawid manin ijay balay dagiti dadakkel na. Anya? Nagsinungbat kami itay, nanang. Kasano mo amin? Nagsweldo, ngam uray piso, awan inyawat na kanya. Ama nga no ada napatag anang higastusan na itiswildo na. Kasjay mo't akanayon tirason na, nanang. Kasano nga ruden dayta? Anya ti plano yung agasawa? Agsina kami, nanang. Ay, saan kumamot akas ta anak ko? Ay nawaw, nauma akong iti ugali day di alalaki, nanang. When agam asawam lataday jay. Nukas tamit lang ang asakit ti ulo ti ipapaay na. Uray awanan ti asawa. Ay nawaw, mangtadlaangan iti sustento dagiti putot na. Uray di kaming agden na. Iti anya aga po nga anusak ti kas di klase ti lalaki, nanang. Sa bagay ada magkiditi puntom anak ko. Apa yan, Pilaw? Talagang agsina kayon, kin Leia. Untatang, ay lawaw, saan kumaadi na darasuros ti desisyon nyo, anak ko? Noan niya ti parikot yaw, pagsaritaan nyo kiddi kumay tinalapat. Saan kiddi aday tasina ti sang kaibagayaw? Diyak nga rudon kaya tatang, kasano dagiti anak yaw? Isuda ti kaase iti kasta kapanunutan yaw. Nada ti kwarta, mangtudak to iti kwarta gastusan da. Aggagat ka ngamin, agtrabaho. Tapno maragsakan mo't ni bakit mukin ka. Nakapangad din akong tatang. Diyakon kaya't ti makisinublan pa iti day aleya. Da kayo man pa'y ti mga awir kadagiti apo ko yun, nanang. Ay dawaw, sa dino ti papanam, Leia? Agaplayak iti trabaho, nanang. Ijay. Ijay sentro. Uray saan kayon amakipurdiya. Da kayo laangan ti mga awir kadagiti apo ko yun. Tasyak ti agdiskitar iti kanan tayo. Kabaalam nga ta, anak ko. Ay kat anusan ananang. Tawan mo tinamnamaak iti dayjay apilo. Sadot ken mamas boy dayjay. Kita kat saanan nagpakpakita. Kalpasan ti panagapami. Hay, jakpaykit din amo. Ang mga nukumkumpor mi manen ti istorya na dita. I-text mo Ibagam apagbingayan nyo ti gastos para kadagiti anak yaw. Saan mo mabalin asulom ti gastos? Malaksid ano na tayan ti asawam. Ngam saan? Tas ibibiyag pa'y mo ni Pilaw. Makitan to, nanang. Jak kayat ti ma-stress. Kunakon kay, si kati masabat ko, Leia. Kumusta kayong tatang? Nasaya at latamay. Si Kangay, Nasaya at tatang. ayun gayam, adda ni Pilaw ijabalay. Amok at tatang. Nagsina kamin iti anak yu. Ay, jakmat amaw na niya taday ti panunot na niya tao. Pakibagayon to man kit di tatang. Tamangted iti sustento. Paggudwaan mi ti gastos dagiti ubing. No kasta, awan pa'y nga rutinted na. Awan pa'y matatang. Ay, naglukon na ita tao. Kunaklakit din adat ni inted na. Tano agsasao, kasladakkel ti ited na kadagiti anak na. Sipod pimanaw ijay balay. Awan pa'y apulos ti inyaw awat na tatang. Bayam, kasaritak tumanayin. Maala pa'y mo't siguro day ta itinasaya at asaritaan. Pasensya kayong tatang. Ngam agpatangkan mat di anak yu. Ala, ituloy tayon tumanin ti agis istorya inton sumaruno. Agpatuloy akong tani, anyat orasan, maladaw akong iti trabaho. Bakit? Anya timbaga ni Piluking ka? Anya kumanga itimbaga na kanya. Maipapaniti sustinto dagiti apo ko ta. Ay awan amok dita. Nasabat ko ni Leia amanugang taditadalan. Kat naibaga na, nga awan ka rumot ited ni Pilaw. Ay nawaw, anya kumaitano awan. Na, masapol amang ted ni Pilaw tay sukit nga rod ti ama. Ay kat isu at ipangibaga am iti dayta. Saan kat asyak tawan amok dita. Ngam no bagbagaak, konsintyam tumat lang. Ay nawaw. Aga siya man day ti aginagatang mo anak ko. Abasto dagiti apo ko yun, nanang.
Nukasta, ada kwarta nga inted nila kay mo ken ka? Ay nananang uray piso, pulos, awan inted na. Nay, apay ngay akasta. Ay, diyak mo nanang. Ti sweldok ti inggatang ko kadagita masapsapul mi nga agiina. Tadimot ten makalagip ti amada. Talo abulan ng tinapalabas. Ngam uray agsirip la kuma. Di na pa'y maaramid mo't. Kasano nga raw ang makaurnong ka no kastalaan. May mayat siyamit no urnusin nyo laangan ti parikot iti nagbaitan nyo adwa. Iti kasta kat pag tinulungan nyo ti kastaws. Saan kay amadagsinan unay no ag tinulong kayaw? Ikak pa'y iti makabulan nanang. Ngam no saan pa'y nga umay. No saan amang ted iti sustento dagiti anak na. Ipabarangay ken ipa DSWD kon tapno agnakam. Naimbag abigat mo, abalayan tiray. Kastamot kun ka, abalayan mayang. Ada ka din ni Pilaw. Awan ti anak kaw, at dalabit na panan na. Kasta ka day. Wen, agsubli kang tulangan iti sabaling aldaw. Ay, saan ang mabalay? Taado ti pakakumikumak. Ti kayat kulaan kat mangted ni Pilaw iti sustintaw. Tadwa nga rudan ti anak da kiniliya. Ay nawaw, kunak man no kabailan ni Leia abiyaga dagiti apo ko tanga oray awan ni Pilaw. Kumun sinsimit na abalayan. Usaram ta utak mo. Mangmangan iti innapoy dagiti apo ko ta. Isu akasapulan ti igatang da iti kananda. Ay, jakamukan ka. Ay nawaw, di ka man agbalin akong sintidura si Katiray. Bagbagam kit di ti anak mo, ta isu ti sakit ti ulo ti anak kaw, ay nawaw. Ibagam nga agsustintaw, no di na kayat apaibalod kaw. Dispensarem ti anak ming asawa ti anak mo abalayan mayang. Ninanang ng tumot nga ming. Wen nga raw abalayan, napudok ki di ti ulo ni abalayan tiray, kabayatan ti panagsarita mi itay. Ibagbagak laeng mait nga agsustinto ni Pilaw. Tulungan na kumati anak may, ngam kasta unay mati unget nan. Wen takon sintidura mo tayo dya babae. Kasaritam tumanan ni Pilaw. Isulaang nga ti bagbagaam, barang dumngag kumaking ka. Wen abalayan. Kasaritak tumanan ti putot ko. Awan pagdanagam, ta sa anak mo't akong sintidor, akas iti babae nga abalayan mo. Ay nawaw, apay agi mo pa'y laisratagay si kadumain. Ni bakit mo mati agpukpukaw abalayan? Di ba't gawin makaururay? Agawa ang mandita, ay nawaw, nakabaybayag kalaunay mo. Ala abalayan, pumanaw kan. Enton maminsan tumanin, tani. Agungot manin ti konsentidor nga abalayan mo. Di ka madanagan. Kasaritak to ni Pilaw maipapan iti day tabanag. Anya tinagsaritaan nyo iti day di amayang. Ti maipapan iti relasyon daliya kin Pilaw nga anak taa. Ay nawaw, no saanan nga ay ayatan ni Pilo ti anak na. Di na ipilit ti bagina. Sustento ti bagbaganay tay. Rumbang laeng agsustento ti anak ta. Tangamin, putot na mo'y dagijay. Saan mo't ang mabalin anila ang liya ti mangbiyag kadagita puko ta? Kano ka na yun nga pa unday jay aliya ti anak ta. Iso nga rod anagawid ni Pilaw dito'y balay. Takas jay mo ti ugali ti asawa na. Amom nga raw, nupudno dagiti indandanon ni Piluking ka. Ay nawaw dumeng, anak ta day jay. Ore anak ta no ulbog, di ka kumamamati at agos. Inuras ay amabantayam ta amin agaraw ti anak mo. Sana ang Matlagaya, amumpay, noan niya ti dida nagkinawatan. Sakbay nga agsao ka. Sa nagaputa anak mo ni Pilaw, kat patyamat amin nga ibagana. Kasano, no agul-ulbod di anak ta, di nakababaing kantaw. anya timbaga ti abalayan nyo nanang. Mangted ka din ni Pilo iti sustento. Agpatangkin mo dayjay nga abalayan tiray. Ay nawaw, kasanong agpatangkin nanang. Ipilit na ti amuna. Nagalas pa'y ti rumrumwar itingiwat na. Ay na yan. Tijak pa'y kayat. Konsintidura launay. Itikas di apa nagsasauna. Kamadlaw nga dati kan kanunungan na. Talaga siguro akayat dagijay ti maipabarangay ah. Urayan ta ano anya ti ibaga ti abalayan ko alalakay anak kaw.
Barang isaw ti denggan nila kay Mau. Ngam no awan latta ti pagbaliwan na. Ipabarangay kulangan ida, nanang. Ammom pilo anak ko, saan anasaya at atalikudam ti pamilya? Saan ang mapasamak ti kastoy, no nasaya at itrato ni Leia kanyak tatang? Aklunam nga damot lang basol mo anak ko, di mo ipabasol amin kin ni Leia nga asawam. Tatang, no siyat ti sika, agawid kay ti sigo na pagnanadan nyo, bumawi ka itasawam. Kagura nak day tatang, kagura mi nga ro ti tunggal may sa. Ay lawaw, agpinakawan kay nga minan Oh, anya man ang kibagbagamit ti anak ta si Kadumay. Di ka man nakibyang di tatere. Apay kumakit anak ko ni Pilaw. Sumurot ka ti silid ko, tayo ti pagsaritaan ta anak ko. Disturbo mo't ngamin ninanang mo. Inton madamdama, dakes tumanin ti rumrumwar itingiwat nak. Ay nawaw, agim impaki ka magpilaw. Sa dino ti papanaman akaw. Agawid ak nanang, agawid ak iten ti pamilyak. Ay nawaw, apay pailaan. Kunak man no kagurguram ti asawam. Panagkunak katusto ti na ibaga ni tatang. Pagpatsama ni tatang mo. Ipadas kong aramidin ti bilin ni tatang kanyak nanang. Anyat amu tayo, ang mga nuhusto timbagana. Mala, adakin ka dayta. Ngam no aga pa kayo manan iti dayjay aleya. Basol mo matlaang. Basol yaw kinitatang mo. Aramidok ti amin, tapnusan kami nga agapan nanang. Kasko na ni tatang, at dadagiti gundaway amasapol nga ibaba tayo ti pride tayo. Ala, makaamu ka. Leia bakit? Pang-aasim kumaata pa kawanan na. Amok nga ito tinagkuranga. Ngam aramidok ti amin. Tapno makabawi ak kada kayo a pamilya. Ay nawaw, awan lat amok di tapilo. Pang-aasim bakit? Ikan na kumay ti may sa agundaway. Tapno maipanagnak ko apod no ti panagbalbaliw nga ibagbagak. Siguraduam la ang apod no day na panagbalbaliw mo. Uwain bakit? Ay na, agyaman ak launay. Ay, tinakarakupan. Oh. Agburburak pa'y lang ang tidarakan kang aging gaita. Aramidak ti amin. Tapno agsubli ti nasaya at alinangan takas agasawa. Ay, kataramidam Saan lang agpatingga iti sao? Asinaw di imawag lakay. Ni Pilaw bakit? Ay nawaw, daytan ti bagbagak. Nagapadaman siguron nga agasawa, iso nga imawag manan, husto ak kaday. Kamali ka bakit? No saan da nagapa? Anya nga rod tiga po na, apay nga inawagan na ka ti anak ta. Kasangay ka no ti apo ko ta inton Martes, kat imbitado ta bakit? Day talaang tinyawag na, awanan sa balay. Naa, anyat kayat mo amang nag-aya. Kayat mo nga agapadamanin itasawa na. Nasaya at may ta nakaumay kayaw, abalayan tiray. Ay, na balayan, taparamot iti apo ko tayo. Agtugaw ka Ay, agyaman aklaunay. Ay, abalayan. Adaman kayat ko amaamuan. Anya day ta abalayat. Saan na ko nakagura? Nasaya at kamo namin ng kanyak. Abay kumaaguraan ka ngay abalayan. Ta nagbalinak adakes ken kaiday. Napakawan ka na balayat. Nupay kasta, kayat kulat ti agsuri ken ka. Sure abalayan, adamot nagkuranga. Nagbalinak akon sintidura. Iso siguro akanayon nga agapadagiti anak tayo iday. Ay dumakkel ti gulaw no makibiyang tayo. Nang runa pa no konsintiyan tayo ida. Ipagarup dakit de anasaya at tikas de nga aramid da. Wen nga raw da balayan, day tamot ti maysa abidot ka. Namati ak adagos iti impulong ti anak ko kanya. At least ita, amumo na abalayan. Sapay la kumaa, tamaudi daytan. Jak kayat amaulit pa'y tinapasamak. Saanin abalayan, promise, agbalbaliw akaun, iti kasta, awanon ti isyo. Ay, nawaw! Di ka agbalin nga one-sided wenno konsintidora.
Uray anak mo no isumat tinagbidot, rumbang nalaang nga ikorektar mo. Tapno saanan adumakkel ti gulo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.